Witam Was serdecznie w mojej pozytywnej kuchni. Zapraszam dzisiaj na tort bezowy z bitą śmietaną i z kiwi. Tort właściwie półbezowy, bo jest też tutaj jasny biszkopt, a bezy są jako dodatek. Tort, który troszeczkę nawiązuje do słynnego deseru Eton Mess w wersji właśnie z kiwi. Tort, który jest troszeczkę skomplikowany, pracochłonny właściwie, jeśli chodzi o przygotowanie, ale z kolei nie jest to skomplikowana dekoracja, bo całość efektu robi tutaj jedynie owoc w pięknym zielonym kolorze i troszeczkę kremu oraz bezy. Deser, ten tort, który jest w smaku delikatny, smak kiwi łączy się tutaj w nim z odrobiną wiórków kokosowych, które możecie też zastąpić migdałami albo orzechami. Ważne, żeby były blanszowane. I łączy się też w smaku z nasączeniem ponczem. Może to być nasączenie ponczem z likieru na przykład ananasowego albo kokosowego, albo ewentualnie z likieru limonkowego czy pomarańczowego. Ciekawa jestem, jaki wybierzecie. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. No i dajcie mi znać, czy takie torty w takich wydaniach właśnie w owocowych, bardziej kolorowych, wiosennych wręcz lubicie, czy wolicie może takie troszeczkę bardziej głębokie smaki, na przykład tort kawowy, orzechowy czy czekoladowy. Czekam na Wasze komentarze. A teraz zobaczcie, jak przygotować taki tort. Po więcej przepisów zapraszam na pozytywnakuchnia.pl.